tere! Selles videos ma näitan, kuidas sa saad programmis Krita kasutada ruudustikku, mis aitab sul foto pealt kanda üle kujutise kontuurid. Startmenüüst vali siis New File ehk siis uus fail. Seejärel vali oma dokumendi mõõdud ja vajuta Create ehk loo. Nüüd kui dokument on avanenud, siis vali menüü ülaribalt Settings, seaded ja Configure Krita ehk seadista Krita. Generali ehk üldiste seadete alt vali Window, aken, seejärel vaheta multiple document mode'i ehk siis mitme dokumendi režiimi all olev tabs ehk vahelehtede valik saab Windowsi ehk alamakende vastu välja ja vajuta OK. Seejärel tekib sul selline pisike aken, mida sa siin näed ja seda võid nüüd liigutada suuremaks ning väiksemaks, aga arvesta siis sellega, et sul peab jääma ruumi ka siis teise akna jaoks. Kui see aken on nüüd sul paika sätitud, siis järgmiseks on vaja avada foto. Selleks mine File menüüsse, vali Open ehk ava, seejärel otsi oma kaustast pilt, mille järgi hakkad joonistama ja vajuta Open või tee fotol topeltklõps. Ja nüüd sa saad sättida need aknad nii, nagu sulle mugavam on. Seejärel vali Window, Tile, mis jagab sinu ekraani 8 aknaks. Kui sul on aknad paigas, siis järgmiseks on vaja ruudustik akende peale panna ja selle jaoks vali Settings, Dockers ehk siis dokid ja Dockersite alt vali Grid and Guides, mis tähendab siis võrgustikke ja abijooni. Paremale küljeribale tekib sul nüüd selle menüü. Sealt tuleks muuta X ja Y telgede väärtusi. Väärtuste muutmisel arvestada sellega, et seal ei ole mingit ühtset numbrit, mida sisestada, et oleneb sellest, mis fotoga sul on tegu, võib-olla sul on vaja tihedamat ruudustikku või hõredamat ruudustikku, et siis sa pead ise siin proovima. Mina panin väärtuseks 300 pikslit ja Subdivisioni ehk siis alajaotuse panin 1. Nüüd tee linnuke Show Grid ette, et võrgustik oleks nähtav. Sama pead tegema nüüd teises aknas, tehes selle klõpsu. Mõlema akna ruudustikud peavad olema sama suured. Nüüd ei ole muud, kui valida endale pintsel ja hakata joonistama ruuthaaval ümber fotol olevat kujutist, kuni kogu pilt on üle kantud. Alustada võid ükskõik millisest kohast. Selleks, et sul kergem oleks, võid ka ruudustikud nummerdada vasakult paremale ning alt üles. Mina praegu lihtsalt lugesin mitu ruutu, mul on kõrguses ja mitu laiuses. Kui sa näed, et sul jääb ruute puudu, siis mine menüü ülaribale ja vali sealt Image ehk pilt ja Resize Canvas, mille abil saab siis muuta lõuendi suurust. Väärtused pane vastavalt sellele, kas tahad muuta lõuendi laiust või siis kõrgust. Soovitan joonistamisel jälgida ka objekti negatiivseid pindu. Negatiivseteks pindadeks kutsutakse seda ala, mis jääb põhiobjekti ehk siis positiivse ala ümber. Näiteks selle foto puhul on üheks negatiivseks pinnaks ala flamingo lõua ja kaela vahel. Selleks, et lõplik kontuur ei jääks selline katkendlik ja ruutudest koosnev, siis kindlasti tee see ühtlase joonega üle. Kui oled kontuuri ilusti ära teinud, siis selleks, et maalima hakata, ma soovitan võrgustik välja lülitada. Selleks valid ülamenüült View ehk vaade ja teed klõpsu Show Grid ehk näita võrgustiku peal. Nii võtad sa selle valiku välja. Nüüd selleks, et sulgeda paremal külgribal asuv Grid and Guides menüü, pead uuesti minema ülaribale, valima Settings, Dockers ja tegema klõpsu Grid and Guides valikul, et see välja lülitada. Fotokakna saad sulgeda selle paremas nurgas asuvast ristist. Selleks, et joonistus tuleks üle töölaua, pead tegema topeltklõpsu selle ülemisel sinisel ribal. Siit saad nüüd edasi minna maalimise juurde. Lisan lingi videole, kus sellest siis pikemalt räägin. Kokkuvõtvalt ma ütleksin siis nii palju juurde, et ruudustiku meetod aitab sul treenida silma ja käe koordinatsiooni, arendab täpsust, vaatlusoskust ja proportsioonide ning negatiivsete pindade tajumist ja need omakorda parandavad sinu joonistamisoskust.
kindlasti ära jää selle meetodi juurde väga pikaks ajaks, sest eesmärk on ikkagi lõpuks suuta joonistada ilma ruudustikuta. Head maalimist!